Amen, amen. Khatvei nakpi takin ah Pa, Ta, Kha Siangtho hong ompih tawntung amau hoihnate hong kilangsak a, itna laigil tawh mihingte nuntakna hong tan a, nuntakna hong pia Jesu itna ahi zongin ah, hih gupkhiatna thu a gel i Pa Pasian ahi zong hong telsak Kha Siangtho pahtawina in khatvei i khutte sanglap lai ding hi hang. Halleluiah, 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 halleluiah. Ki-apna nei suak ni. A nungta kong biak Topa, tuni tuhun ciang dong nangma hoihnate hong musak na hih manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi Topa. Sun tawntung zan tawntung Topa, nangmah mah in ah na kammalte kikumin Topa cim vet lo a, a neu pen panin a lian pen dong Topa aw, lunggulhna nong piak ngiat manin na tungah lungdam thu hong puak lai ung. Tuni takin zong Topa aw, nangma hoihna thu le Topa nong itna thu laigilte a za dingin ah hong kidawh ngiat na tate, a lunggulh lungtangte le Topa aw, nang a dingah a kiphal ngiat lungtang Jesu min tawh thupha hong piaksak ngiat ta in. Kha Siangtho aw, nangmah kong sam uh hi. Aw Pa, itna laigil hong gen ding Kha Siangtho nangmah na hih manin tuni-in ah Jesu min tawh kong muak ngiat uh hi. Kha Siangtho aw, vangliatna le vang aw pahtawinate nangman tang inla, aw hih a gingalkial a dangtak lungtangte Topa nangmah mah in hong dim ngiat ta in. Kha Siangtho Topa, nangmah mah in Pa Pasian i itna laigilte, Jesu Khazih i tatkhiatna kicingte Topa ka tel theih nadingun na kammal tungtawnin nangman nang sem inla, Pa Pasian aw, tuni ka hun ka vai ka neih lai khempeuhte uh nangmah mah in, aw Honpa Jesu i thu ahi zongin, Pa Pasian i hong itna ahi zong, Kha Siangtho kilawmtatnate khempeuh a thakin ka tel ngiat nadingun Topa aw, nangmah mah in ka sungah nang sem ngiat ta in. Kha Siangtho ompihna hangin Topa kote kitel cian a, nangmah itna laigilte a phawk ngiat dingin nangmah mah i ompihna ka kitangsap lam uh, ka kam uh tawh pulak ngiatin Topa, ka lungsim uh tawh ngum in ah Topa, nangmah kiangah kong ki-ap tak uh ciangin, aw hong tan hong it Jesu min suangin kong ki-ap phah uh hi Topa aw. Amen, amen. I vekin tu kik phot ni. Sia Paupi cih leh i hunte tampi om nawn lo ahih manin ah, Kap Mung in zong khua nong pia ngawn ahih tak ciangin ah, sia nu sia pa ci lel ahih ciang maw, kei hong ding masa hi ning ei. Amen. Den ciangin ah sia pa hong ding in cin. Tuni takin ah ka lungsim sungah Topa in ah tuni takah i kikup ding hong koih Lai Siangtho sim nuam hang. Marku a lian 10. Marku a lian 10, a neu 46 panin ah a tawpna dong sim ni. Marku a lian 10, a neu 46 panin ah a tawpna dong sim ding hi hang. I mu ta hiam? Khat, nih, thum. Tua ciangin Jeriko khua a tung uh hi. Tua khua panin a nungzuite le mihonpite tawh a paikhiat laitakun, Timas tapa a mittaw khutdawh in a ngen Bartimeas lampi gei-ah na tu hi. Nazareth khuami Jesu ahihna thu a theih ciangin nakpi takin awng a, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in, a ci hi. A kima om mihonte in amah tai-in a pau loh nadingin a kham uh hi. Ahi zongin amah nakpi takin awging semsem a, David suan aw, kei hong hehpih in, a ci hi. Tua ciangin Jesu khawlin a nungzuite kiangah, va sam un, a ci hi. Amaute in mittawpa samin ama kiangah, na lungnuamsak in, ding in, amah in nang a hong sam hi, a ci uh hi. Amah in zong a puan lawnkhia a, dingto pahin Jesu kiangah a pai hi. Jesu in, bang kong hihsak ding deih na hi hiam, ci-in a dot ciangin, mittawpa in, Sia aw, khua ka muh theih nuam hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in, na ciah thei ta hi. Na upna in nang hong damsak zo hi, a cih khit phetin amah in khua mu kik thei pah a, Tua a paina lampi ah Jesu nung a zui hi. I simkhiat i Topa kammal i tan ciat a dingin tuni takin Topa in hong lawng ngiat ta hen. Tuni-in ah a thulu ah i gen mah bang, i muh mah bangin mittaw Bartimaeus in khua mu kik ci hi. Tua ciangin Jericho khua a tung uh hi. Tua khua panin a nungzuite le mihonpite tawh a paikhiat laitakun Timaeus tapa a mittaw khutdawh a ngen Bartimaeus lampi gei-ah na na tu hi. Nazareth khuami Jesu ahihna thu a theih ciangin nakpitakin awng a, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in, a ci hi, ci. Hih tang khat ciang kikum phot ni. Mittaw Bartimaeus i tangthu. Jesu hun laitakin ah mittaw i cihte, khelbai i cihte, bengngong pau thei lo i cihte pen mi lakah a kikoih nuam lo. Poina khat peuhpeuh, mittawtna khat peuhpeuh, bengngonna khat peuhpeuh a neite peuhmah pen khatna ah mawhna hang hi. A pu a pa mawhna hang hi. A nu a pa mawhna hang hi. Ahih kei leh a bawngbup a behbup in ah bang dan tuak hiam, Pasian dan hi ci-a a kiciapteh mahmah laitak ahih manin, poina khat peuhpeuh a om tak ciang Judah ngeina ah mi poi ahih nak leh dan tuak, samsiatna tuak, hoih lohna namcin, poina namcin cih pen Mangten generation cursing ci-in ah maw, khanggui kizom a mawhna hang, mawhna dan tuahna hi ci-in ah ciamteh uh ahih manin, Johan a lian 9 sunga a suah tunga kipat in ah mittawpa, mit zong a nei vet lo pa pen Jesu kiangah a nungzuiten, hih pa bang hanga a mittaw hiam, kua mawhna hiam, a nu a pa mawhna hiam, ama mawhna hiam ci-in a dot tak ciang Jesu in bang ci, kuama mawhna hi kei, Pasian minthanna a kilat nading hi na ci ziau hi. Tuni-in ah ei Zomiten zong na khat peuhpeuh i tuahsiat tak ciangin bang hang ahi tam ci-in a hang a kansut mahmah Zomite hi hang. A hang a thei nuam phadiak, a phisian nading thei lo napi hang, a suahtak nading thei lo napi hang, a mawhsak nading pen a kansut mahmahte hi cicia hi hang. Bang hang hiam cih a thei nuam mahmahte hi hang. Tuni-in ah mittaw Bartimaeus pen koi tengah om hiam cih hih Lai Siangtho in teltakin ah hong gen sitset a, Jesu le a nungzuite pen Jericho khua a tun tak uh ciang ci mawk ei maw. Jericho khua i cih pen samsiatna khua kici hi. Jericho khua i cih pen Joshua le a nungzui teng in ah khuapi, Kanaan gam, khapna gam a luah cil ding uh a Jericho khuapi a sim masak penpenna uh hi. Bang hanga sim masa penpen hiam cih leh khuapi tampi takte lak panin ah hih Jericho khua pen a sim tak uh ciangin a khauh penpen khua hi. Joshua a lian 5 le 6 en leucin, Joshua a lian 5 a neu a tawpna lamah Jericho khua a sim nading thu vantung mi, ahih kei leh Pasian mi in Joshua a hopihna kimu thei a, Joshua mai-ah ding lian in ah galkap bupa a din lian tak ciangin ah Joshua kiangah, hih na dinna munah nang uh huh dingin om ing. Joshua in ah, kua lam na hiam, ka galpa lam na hiam, ahih kei leh kei lam na hiam ci-a a dot tak ciang, tua galkap bupa vantung mipa in ah, nangma nong pomna lamlam, nong koihna lamlam hi ing ci mawk ei maw. Tua manin ah a up bangbang a a huh ding, a gal ding a a koih leh lah a gal ding, ama pawl ding a a koih leh lah a pawl ding in ah na na kilang a, Pasian in Joshua hopih in ah, Israel-te hangin ci ngiat ei maw, Jericho khuapi kikhak cip a, ahi zongin a kumpi le a uliante le a mi khempeuh, a sunga mi khempeuh hong pia khin ing ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Joshua kiangah kha gal do ding ahih kei leh tua gam lak ding a gen tak ciangin tua Jericho khua pen baihno tak le olno taka a kila hi lo hi. Israel-te hanga tua kongpi, Israel-te hanga tua kulhpi, Israel-te hanga tua khuapi pen bit takin ah kikhakcip hi ci mawk hi. Kuamah sungtum thei lo, kuamah pusuak thei lo. A hang pen bang, Pasian mite hong tum ding dah lua ahih manin ah dawimangpa pawlte'n ah khak theih cih takin ah khakcip a, a tum ding a deih loh manin amau mite nangawn zong pusuaksak lo hi. Tua mah bangin ah Jericho khua i cih pen tangthu nei hi a, Jericho khua ah Jesu a tun tak ciangin ah thu dang kigen lo a, mittaw Bartimaeus i thu in hong dawntuah pah hi. Hih mun santakah tuni takin bang ngaihsun ding i hiam cih leh, na kha thupha ding khat peuhpeuh a kihon ding ciang, kha sungah thupha khat peuhpeuh na ngah ding ciangin ah khaktanna om hi cih pen i phawk velvel ding kisam hi. Tua khaktanna sungah kha zia tel lo a, hong kikhaktan sial in ah na lungkiat a, na tutsuk pahpah leh na om mawkmawk leh cikmah hunin kha gualzawhna ngah zo ngei lo ding hi teh. Kha thu i cih pen muh theih loh hi mawk ahih manin ah, muh theih loh tawh kidodo ahih manin, muh theih tawh na do leh zo ngei lo ding hi teh. Tua ahih manin kha zia i cih pen a telhak mahmah thu hi a, kha ahi Pasian tawh, kha tawh kizop matengin ah tua kha thu pen a teltakin ah kithei lo hi. Tua ahih manin ah hih Jericho khua sim nadingin ah Joshua i kalsuan dan en kik pak lehang, Joshua a lian 6-na sungah limtakin ah kigen a, Jericho khua pen kikhak bikbek ta ahih manin ah bang tawh gal sim zo ding uh hiam, bang tawh tua Jericho khua sung lut zo ding hiam cih pen i ngaihsut tak ciang, galkap tampi neihna tawh Joshua in Jericho khua sung lutpih zo lo hi. Thagum hatna tawh Joshua in tua Jericho khua sim zo lo hi. Pasian in amah hopih a, Israel mite hangin tua Jericho khua pen kikhakcip hi ci mawk ahih manin, tuni-in ute naute aw, Zomite in i thupha ngah nading, hih tenga om Zomite in i thupha ngah nadingin nang na tun phet tak ciang Israel mite hangin tua Jericho khua kulhpi kikhakcip hi a cih mah bangin, tuni-in kha zia a thei lo hi lecin na tun phet a kipatin khuamial tate na ma hong khaktan lam na phawk hiam? I tuntunna munah ma a hong dingin Pasian namsau kisam hi hang. Pasian vangliatna kisam hi hang. Pasian tha tawh i do lo in ah, na tutna munah tua Pasian pahtawi lo, tua Pasian phat lo in ah na ma kihong khol lo kha ding hi. Bang hang? Israel mite hangin Jericho khua kikhakcip hi ci hi. Tuni-in nang hangin ah, nang pen thupi khol kei kha ni teh, ahi zong na biak Pasian thupi ahih manin, na biak Pasian a deih lo khuamial nasepna in na ma khaktan hi. Tuni-in ma a pai thei lote, tuni-in ah semsem ta leh a khol thei lote, tuni-in ah a mazang thei lote, na kha galdo ding uh na tel uh hiam? Jericho khua a tun phetin Jesu bangin dawntuah hiam? Mittaw Bartimaeus in na dawntuah hi. Tuni-in ah a cing lo, a gina lo, i nuntakna sungah i tuahkhak tampi takte, a hang dang tampi i kan sangin ah, na kha thupha hon a kul lam, na kha mit a tawt leh na mit a vak nading, tua nakpi takin ah i kikup kul ding hi. Tua ahih manin ah Jericho khua ah Joshua le a nungzui teng Israel mite a galzawh nadingun a galsim zia pen bang? A kumpipa hitaleh, a uliante hitaleh, Pasian in na khut sungah hong pia khin ing ci napi, a kong kilut thei mahmah lo ei ve. Kikhakcip bikbek ahih maninah tua kulhpi pen kuamah ta simzawh ding hi lo a, biakna lamah Pasian thugen siamte na gen ciang, theologian te na gen ciang, tua Jericho khua i a kulhpi a muanhuai dan pen a kulhpi zangah sakol leng li a kikimin tai leh a tai thei ding zah donga a lian hi ci mawk ahi ve. Tua ahih mana Joshua te lellel aina kum 40 sung gamlaka kivingvial ahi thilthel Israel mite i do zawh ding hi lo hi. Tha in zo peuhmah lo ding. A tawi uh galhiamten zo peuhmah lo ding ahih manin Pasian in tua Joshua kiangah a gualzawh nading thusim hilh hi. A gualzawh nading thusim pen bang? Jericho khua kimkot ngiat ding. Amen. Um cih ngiat ding. Kimkot ngiat ding. Cihnopna banga mun la ding cihna hi. Mun la phot ngiat ding. Simkul nai sese lo. Na om limlim, na sik limlim pen na thei lo hang na galpan hong kihta lo khin ta. Nang kua na hiam ci-a man hong thei lo ta, nang le nang na kitel kei phial zong na galpan tel cih tak ang tel ahih cianga do cih tak ang do hi mawk ahi ve. Tua man na thupha ngah loh theihtheih nadinga khaktan cih tak ang khaktan ahih maninah tua Jericho khua pen Joshua le lawmten guk vei kimkot a, a ni sagih ni-in bangci, sagih vei kimkotin nasia takinah bangci, tuki tuminah awng uh hi. Tua ahih manin ute naute, phatna le biakpiakna bangzah dongin vanglian a hiam? Phatna le biakpiakna, Pasian liatsakna, Pasian galhiam tawh i galte zawhna i cih pen thatang pah lo hi. Tuninah kua bia na hiam? Sunin kikum khin hi hang. I biakpa i thei hiam? Khatvei le bia zel, khatvei le tawp zel, khatvei le bia zel, khatvei le tawp zel in om leng akthah lah tawh kibang hi. I galten hong zawh thawh semsem a, hong nopneh semsem ding hi. Tua mah bangin hih Jericho khua i tangthu kong genna limlim pen, hih Jericho khua i cih pen phatna le biakpiakna tawh a kila khua bek hi. Ci le sa tawh a kizo lo. Tua sungah om dawi vangliatna pen bang tawh kizo bek hiam cih leh, na biakpa na telna tawh kizo bek hi. Jesu in a nungzuite kiangah, mite in kei kua hong ci hiam ci hi. Mate lian 16na ah, mite in kei kua ka hiam ci-in ah hong thei uh hiam ci-a nungzuite dong. No e leh kei nong thei uh hiam? Ka nung hih zahta hong zui na hih manun kei nong thei uh hiam ci-in. Tunin i biakpa i thei hiam? Tunin eite hong gumpa i thei hiam? Tunin biakinn i paina, i biakpiakna pa kua biakpiakna a pia i hiam cih i tel hiam? Tunin hun nunungah na vai teng khempeuh a kolsak ding pen na biak Jesu Khazih ahih leh, tua Jesu Khazih i zawhna sungah na vai teng tuisuak ding hi. Tunin kua bia i hiam cih i tel kul a, hih mittaw Bartimaeus i tangthu en kik le hang. Mittaw Bartimaeus in ah lam gei-ah khutdawh ngen in ah tu hi ci hi. A mittaw ahih manin ah a nek ding om lo a, mittaw ciangin ah nget ding, khutdawh nget ding lo ngal a dang om lo ahih manin lam gei-ah sunin zanin khutdawh ngenin tu a, a mittaw ahih manin mittaw Bartimaeus in ah hih khua sungah Jericho khua-ah kua pai cih peuhmah amah a mu hi lo hi. Ahi zong mite i husa a gen a zak tak ciangin ah, a dot tak ciang, hih Nazareth khuami Jesu pen hih Jericho khua-ah pai cih a zak tak ciang, 47na ah, Nazareth khuami Jesu ahihna thu a theih ciangin nakpi takin awng a, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in, a ci hi ci. Tuni-in ah mittaw Bartimeus in mu lo hi, ute naute. Koi lam tawnin Jesu hong pai cih zong aman mu lo hi, tel lo hi. Kua hong pai cih zong thei lo hi. Ahi zongin mi gen bekin za ahih manin, tua a zak phetin ah aman bang ci, a omna mun pan thakhat thu-in ah awng lianin, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in, ci-in a kiko tak ciang, a kim a pam a ten bang ci, ho ahi ve. Nang penpen hong hehpih kenteh. Nang penpen adingin ah amah hong khawl dihdih kenteh. Gamlumsak dah in, ci-in ah ho hi ci. I Lai Siangtho simna sungah ho semsem leh bang ci, amah awng semsem ci. Aina, kikham semsem leh amah nakot semsem ahih manin, David suan Jesu aw, ci-in ah kei hong hehpih in, ci-in. A taktakin Jesu in ah tua Jericho khua pen a kheng dingah a pai hi. A kantan dingah a pai hi. Ahi zongin tua mittaw Bartimeus i kikona aw a zak tak ciang a nungzuite kiangah khawl ngiat in ah, hih pa va sam un, ci-in ah Jesu in ah mittaw Bartimeus samsak kik hi. Hih mittaw Bartimeus i nuntakna ka ngaihsut tak ciang tha ka ngah mahmah pen, Jesu in ah, tua ciangin Jesu khawlin a nungzuite kiangah, va sam un, a ci hi. Amaute in mittawpa samin ama kiangah, na lungnuamsak in, ding in, amah in nang a hong sam hi, a ci uh hi. A neu 50na bang ci, amah in zong a puan lawnkhia a, dingto pahin Jesu kiangah a pai hi, ci hi. A puan lawnkhia in dingto pahin ah Jesu kiangah a pai hi, ci hi. Tunin mittaw Bartimeus in Jesu in sam cih a zak phetin, damsak ding, damsak nai lo ding cih tel lo napi, a puan lawnkhia in dingto in pai hi, ci hi. Bang hang a puan lawnkhia a dingto a pai hi cih limtakin at hiam cih leh, tua hun laitakin Judahte i ngeina ah micing lo, disable ahih kei leh mittaw khat ahi zong, khutdawh ngen khat ahi zongin ah, tuate in ah puan nei uh hi. Ei a dan hi leh uniform dan nei maw, ciaptehna khat nei uh hi. Tua ahih manin ah tua puan a silh leh amau lamdungah tutkhuan, khutdawh nget khuan nei a, Mangte pau leng amau i label, amau i status khat hi. Tua status a silh khiukheu, midam lo pa, mittaw pa, khutdawh ngen pa ci a, a kiciaptehna label, a kiciaptehna laisuan, amah a kikoihna a sen pen, thakhat thu in ah mittaw Bartimeus in bang ci, deih nawn lo ahih manin ah, Jesu in hong sam hi cih a zak phet a kipatin aman suahkhia mawk ahi ve. A puan tawh pai nawn lo hi amah. Amah le amah a kimuhna tawh amah pai nawn lo. Ama muhna paikhia, ama hihna lui paikhia, a ngeina lui paikhia in ah Jesu sapna hangin a nuntakna kilamdang hi. Jesu tawh a kizop manin ama dinmun kikhel hi. Nidanga a tu puan a silh, a puan hawkkhia, thakhat thu in ah, ding in ah, tua Jesu kiangah tai hi. Tunin ute naute, Jesu a kici tawh na kimuh naknak le na dinmun kikhel hi. Jesu a kici tawh na kisukkhak naknak le nang pen na tutna pan hong ding tongtangsak hi. Tunin na omna na sen hong lamto a, tua Jesu na khua sungah hong lut phetin nang thupha ngah hi ta. Jericho khua mi tampi tak om ding hi. Bartimeus kiangah zong amah a khokhote nangawnin Jesu i hopihna ngah tuan lo hi. Mit khuavak sensana a muten Jesu lawndamna, Jesu tawh kikholhna, Jesu i hopihna ngah tuan lo hi. Ahi hang tunin mittaw Bartimeus in Jesu mu lopi a omna mun pan kei hong hehpih in ci-a a ot manin vantung kumpipa tapa lam pai lai kim lai a khawlsak pen Bartimeus i upna hi. Tuni-in ah na kikona in, tuni-in ah Jesu na lunggulhna in, tuni-in ah Pasian thu na lunggulhna, na kikona in vantung kumpipa tapa a khawlsak zo hiam? Hong paisan den a hiam? Tunin i thungetna, i ki-apna, Jesu kua hiam ci-a na telna in ah na nuntakna hong kilamdangsak ding a, na thupha kong hong ngiat ding hi. Kum tampi tak Jesu thei kha ding hi teh. Kum tampi tak a thu thei kha ding hi teh. Kum tampi tak Jesu omna huang nai-ah zong om kha ding hi teh. Ahi zongin nang va sam in ci-in na kikona hangin Jesu in nang hong tangdawh nai hiam? Hong hopih nai hiam? Tunin kum tampi tak piangthak napi khatvei beek Jesu i tanghopihna, Jesu i conversation, Jesu i hopihna a zan ngei nai lo na hih mawk leh tuni takin kingaihsun in. Mittaw Bartimeus va sam in ci-a a sawl ngiatna a hang banga David suan Jesu aw, kei hong hehpih in ci-a a lunggulhna tawh a kikona in Jesu khawlsak a, tua Jesu a khawl tak ciangin ah a sampa Bartimeus ama kiangah paikhuan pia hi. Mittaw Bartimeus Jesu kiang a pai tak ciangin Jesu in ah ama kiangah bang ci hiam? Bang kong hihsak ding deih na hiam ci hi. Tunin Jesu in ah biakinn tamveipi tak hong pai lawmlawm vecin, nipi sialin nong kikhop ciang bang kong hihsak ding deih na hiam ci-in ah aman hong dong nuam den hi. Ahi zong en awlmawh kha lo. Ahi zongin en a Jesu tawh kimuh zong phamawh sa sese lo. A biakinn tung peuh leng pha zo a sa lel a, kimu mel lo a, a ciah lel kha i hih ding dahhuai ka sa a. Tuni kem bei ta ding. Zing ciang ni khat bek om lai. Tua sungah, a kem sunga mite tawh i sat ngeingai teng, an i nek ngeingai teng peuh nuamsa lel a, Jesu a kho kha lo i hih khak leh, Jesu in bang kong hihsak ding na deih hiam ci-a hong dot khak loh mi tampi tak i om khak ding patauhhuai ka sa hi. Mittaw Bartimeus kiangah bang kong hihsak ding deih na hiam a cih ciang, Jesu aw, David suan Jesu aw, ka mitkhua mu kik nuam ing ci hi. Ka mitkhua mu kik nuam ing ci mawk hi. Mitkhua muhna a nget tak ciang Jesu in bang ci? Khua mu in ci lo hi. Khua mu in ci ziau lo hi. Jesu in bang ci? Na upna in nang hong damsak hi ci mawk hi. Jesu hih theihna kiam lo hi. Jesu vangliatna zong kikhel lo hi. Ahi zongin Jesu a vangliat zahzah na tel nadingin na up zawh zahzah bek Pasian in na sem thei hi. Upna tungtawna na a sempa ahih manin, tunin i nuntakna sungah Pasian vangliatna i muh ding zah a i muh theih lohna a hang pen i up loh man zaw hi thei hi. Tamveipi tak Jesu in eite kiang hong nawk kha ding hi. Tamveipi tak mittaw Bartimeus mah bangin ah Jesu in bang kong hihsak ding deih na hiam hong ci kha mah ding hi. Ahi zongin tunin Jesu in nang tungah bang deih na hiam cih hong dot laitakin ah, nang na lunggulhna, na upna, na pulak dan bang a hiam? Khat veivei mi pawlkhat tenah ama i tunga a thupha ngah ding pen Pasian ten kul a sak teng pia lel na lo dia peuh ci thei hi. Aina, ama thupha ngah ding pen Pasian khensat ding suaksak hi. Hi lo hi, ute naute. Na lunggulhna, na dangtakna zahzah a Topan nang hong dim ding hi pan hi. Na kihawmsak zahzah nang a dim a ngah ding hi pan cina, na sap zahzah na kiangah hong khawl ding hi. Jesu ngai-a na belh zahzah, na zuih zahzah, Jesu in ah nang ama vangliatna hong hawm ding hi pan bek hi. Tua ahih manin ah tuni takin mittaw Bartimaeus in ah Jesu tawh a kimuh tak ciangin, nidanga mite in hih pa a muhsialin Jericho khua lamdunga mittaw khutdawng pa Timaeus tapa Bartimaeus ci-a a theihna panin Jesu tawh a kimuh khit tak ciang mittawpa kici thei nawn lo hi. Amen. Jesu tawh a kimuh khit tak ciang khutdawh ngetna lamdungah tut kul nawn lo hi. Halleluiah. Tunin Jesu tawh a kimu mi peuhmah nuntakna kilamdang hi. Ute naute, Jesu tawh kituak kha a guak ciah khat zong om lo hi. Jesu a nuntakna sungah a kihel manin ah ama nuntakna a kikhel lo khat zong om lo hi. Jesu in na lamdang bawl masak penpen, Johan a lian 2na sungah Kana khua mopawi ah Jesu a om manin, a mopawi neipa in mopawi a dinga limtaka kiging phitphet a, an a bawl lenggah zui, lenggah tui bei mawk hi. A bei ciang mopi khat a dingin nak zumhuai lua mahmah hi ve. Tua hun laitaka lenggah tui pen a gen tak uh teh a tawm pen kum 7 bang a kibilh ahih mawk tak ciang, va zong pak ni, pam ah va lei pak ni ci hi lo a, amau a kum ah a kigin hi mawk a, a bei ciang bei takpi hi. A cimawh lua mahmah ding hi. Ahi zongin tua lenggah tui a bei lam Jesu nu in a theih tak ciang pai vingveng a Jesu kiangah a lenggah tui uh bei hi a cih ciang, Jesu in ah, "Numei aw, ka hun cing nai lo hi," ci hi ve. "Ka hun cing nai lo hi," ci hi. Ahi zongin Jesu nu in ah upna tawh, Jesu in hihsak ning, hihsak kei ning cih gen nai lo napi in, upna tawh a nasemte kiangah hong sawl bangin ah na mang un ci-in a gen tak ciang, Topa Jesu in ah, "Ka hun cing nai lo," a cih ciang, Greek pau in ah hun cih pen nam nih om a, chronology ci a, nai 1, nai 2, nai 3, nai 4, nipi khuavak ni, ni 2 ni, ni 3 ni, ni 4 ni, ni 5 ni, 7 ni cih dan a, a banban a maw, a pai pen chronology kici a. A tua a banban ahi lo a, ciaphet a, a hunhun a, Pasian hih theihna tawh ciaphet a, a lut zeuhzeuh maw, Pasian i vangliatna nam khat, tua a cinsakna hour a cih nam khat, a hun nam khat om hi. Kairos a cih maw. Tua ahih manin tua Jesu in ah a nu kiangah, "Ka hun cing nai lo hi," a cih takteh, na lamdang bawl hun maw, ama a dingah a bawl hun hi nai lo ahi ve. Ahi zongin a lenggah tui kisapna uh a nun a gen ciang, Jesu kua hiam cih a tel a nun a gen ciang, Jesu hihna kipulak thei pan hi. Amen. Tunin Pasian kua hiam cih na telna tungtawnin Pasian vangliatna mu ding cin a, Jesu na telna zahzahin ama sung pan hamphatna ngah ding hi teh. Jesu i theih zah kibang a, ahi zongin ah, tua Jesu i theih zahzah, i laksiam zahzah, tuni-in ah nang sungah na nuntakna kilamdang ding hi. Ka gen theih zel. McDonald ne dingin i vaikhak tak ciang, pawlkhatte in ah a burger le a chip bek la a, drink zong a pa lam a thei pawlkhat om, a thei lo pawlkhat kiom hi. Aina, a drink la lai leng a kipiak beh ding a sa a taisan tampi tak kiom ahi ve. Ahi hang tua McDonald meal i vaikhak nak leh drink, burger, chips a pa hi. Ahi hang McDonald pen burger bek a sa tampi tak om ahi ve. Tua man burger bek a la tampi tak kiom hi. Tua mah bangin Jesu theih zong, aina, kha gupkhiatna ading bek a, vantung a tun ciang bek a a kimang dingah a koih khinkhian thu um mi tampi tak kiom ahi ve. Aina, tua Jesu i neih tak cianga leitungah zong gualzawhna hong pia pa, diktanna hong pia pa, i vai i ma teng khempeuh hong honsak pa, a kitangcingsak pa, cing lote a cingsakpa ahih lam i theih loh maninah gawzen inah kihanciam a, eimah le eimah i tha kisan hi. Ahi hang tua burger bek ahi lo, drink le chip zong a pa lam a telten McDonald meal a cih nak le bangci a veka tuah liatliat inah sum piak beh kul lo a, amau a ne khat tengin ah nam thum ngah a, a tel lo tengin nam khat bek lak ngah tawh kibang hi. Amen. Tunin Jesu bangtan tel na hiam nang? Tua Jesu na tel leh na beidong pen nading ahi lenggah tui a bei, na mindaina pen ding pen, na minthanna pen suak hi. Pawi sungah amau bawltawm lenggah tui a bei ciang Jesu in tui panin lenggah tui suaksak a, tua tui panin lenggah tui a suahsakna a ne khaten pawi ukpa kiang le mopawi neipa kiangah bangci, mite nah mopawi a bawl ciang a lim penpen lenggah tui pia masa uh a, mite a ap pilpial khit tak ciang a lim lo pia zaw ta leh, bang hang nang a lim semsem, a lim penpen a tawpna pia na hiam ci hi. Tunin Jesu na innkuan sungah hong om ciang a tam deda tui sik nangawn a lim penpen lenggah tui suak dinga, Jesu a pah lo innkuan pen peng semsem hi. Tuhun diakdiak ciangin nun nupa cih khawng, innkuan cih khawng pen khantawn kiteng dingin amau ngaihsun nawn lo a, amau living together ci lel uh hi, hih lama ten. Bang hang? Kiteng, teng khawm phot in kisin phot leng ahi ve maw? Om khawm photphot leng i kilem a lel ah kiteng suak ve nin ci. Ka tapa tan 2 a kah lai inah khatvei sang hong tuak inah, "Nu, nu aw," ci. "Bang a bawi?" ka cih leh, "No ka pa tawh cik ciang kiteng ding," ci maw. "Cik ciang ki-married ding," ci. "Bang na cihna?" ka cih leh, "Ka lawmte ka sangah a nu le a pa kiteng ding ahih ciangah amau ring boy hi ding. Kei zong tua ring boy ut," ci maw. Ko kiten ciangah ring boy dingah amah na lamen lua. Hihte kalcia sa, "Bawi, ka kiten man uh a nang a piang na hi ve." Ko kilehten lo, kiteng masa zaw. Tua khit ciangah ta a kinei hi. Hih lam kalcia pen bangci, kisin phot ding. Tua khit takte i kilem leh kiteng leng ahi ve ci. Tuni-in ah Western culture tawh i tate a khangkhia hi ta hi. Gen kei peuhmah leng amau a thei lo. A lawmpa eng lua kisa ring boy sem nuam a hong kun hi sin ahi ve. Aina. Tua ahih manin ah nupa a kiteng thum ah nih kikhen ta uh hi. Jesu i innkuan sungah hong om kei leh, na innkuan pen hanciamna tawh, nang le nang ki-itna tawh, nu le pa kiten mana innkuan nuam hi lo a, Jesu gawm innkuan hih ciang, Jesu ompih innkuan hih ciang, i innkuan pen a pengsa nangawn a khum kik thei hi. Tuni takin na marriage hong puahphatsak ding hi. Tuni takin na nu na pa tawh na kizopna hong puahphatsak ding hi. Na tate tawh na kizopna hong puahphatsak ding hi. Tuni takin ah na sum zat dan hong puahphatsak ding a, tuni takin ah na omdan khempeuh a vekin ah na puan lui ahi label a hoih lo teng, khutdawh ngen label teng, nidanga leiba bekbek tawh, credit bekbek a kaikai label, khutdawh a ngenngen Bartimaeus banga lamtunga a tutu dinmun pen Jesu tawh na kituah manin din khua nong pia ding a, tai khua nong pia ding a, na puansuah khua nong pia ding hi. Jesu tawh a kituak mite a social status nangawn kikhel hi. A dinmun uh kikhel hi. A nuntakna uh kikhel hi. Nidanga a muh ngei loh amah kha thuthuk tampi takte muh a, mittaw Bartimaeus a kicih theih nawn loh mah bangin tunin na dinmun pen midangte in nidanga hong koihna munah nang om thei nawn lo ding hi teh. Nu ei, nang na tua ci maw? Thupha na ngah peuhmah siu ciacia mite in ah lamdang hong sak dinmun hi ding hi. Na mel na sa nangawn hong puah ding hi. Jesu tawh a kituak kha mite a guak ciah khat zong om lo hi. Nain khua numei meigongnu, tapa khat bek bek a neih si sawnsawn ahih manin ah a tapa vui dinga hankuang puate tawh a ton liailiai a tua nupinu a kap kheukheu pen Jesu le a nungzuite tawh kituah tak ciang Jesu in hehpih lua ahih manin hankuang puate khawlsak in ah a hankuang sunga Nain khua nupinu meigongnu i ta a sihna panin lamlai zangah a tapa phong kik in ah a nu kiangah ciahsak hi. Tunin mite in si ta ding hi, tua ci ding hi ci-a a mitmuh mahmah nangawn a lampi hin nading lampi a om vet lo, khantoh nading lampi a om vet lo, suahtak nading lampi a om vet lo a kici na thubuai khempeuh Jesu tawh lamkal ah na kituah leh hong dengtangsak ding a, tua na vai teng khempeuh a siangsak ding, na supsa, a sisa na tate nangawn lamkal lak pan hong photsak ding Jesu hi. Tunin Jesu tawh a kituak mite cikmah hun in ah kuamah guak ciah ngei lo, guak kik ngei lo hi. Kum 12 sung tawntung siluang natna a vei numeinu a cih nading thei lo a, siavuan a siam a kici teng khempeuh kiangah kilakin a neih a lam khempeuh a bei khin nu, Jesu puanmong tep lawng leng dam ning ci lian ahih manin ah Jesu i theih loh kal nangawnin puanmong tep a lawn takteh Jesu in, "Kuan hong lawng na hi uam?" A nungzuite in, "Topa, mi tam peuhmah hi, mi tampi takin nang hong phukha ding hi," ci hi. Jesu in phutkhak a gen hi lo a, kisukkhak a gen hi lo a, ka sung pan vangliatna pusuak hi, upna tawh kei hong kilawng hi, ci mawk hi. Tunin a mailam pang panin ah lawn khuan nangawn a ngah lo. A mailam pan pan nangawnin amah le amah kimeihset khuan nangawn a ngah lo. A nunglam pang pan a puanmong tep bek upna tawh a lawngnu nangawn dam hi. Kum 12 sung tawntung a piahtana pen Jesu khatvei lawnna tawh dam mawk hi. Tunin na piahtana in nang kum bangzah hong khih cip a hiam? Tunin hih thubuai in nang bangtan vei hong len cip a hiam, ute naute? Jesu tawh kituah ding thupi hi. Jesu theih ding thupi hi. Jesu lawnkhak ding thupi hi. Tunin mittaw Bartimaeus in Jesu a sap ciang, Jesu in amah dam theihna khuan, mitmuh kikna khuan a piak mah bangin tunin i nuntakna sungah nang koi mun santakah Jesu in hong lawng le deih na hiam? Na bang piahtana penpen Jesu tawh kiziansaisak nuam na hiam? Na koi mun tak lianah Jesu kisam na hiam? Tuninah ngaihsun pha ding hi hang. Khengsak nawn kei ni. Jesu paisuaksak nawn kei ni. Jesu midangte ading bek hisak nawn kei ni. Tunin na sap le na sapna munmun paninah Jesu in nang hong lawng ding hi. I tanciat Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tunin siapa samsuak to ni. Na hong sem zomzom ta hen la, Jesu a mu dingin tuni takin hong pai khempeuh tua Kha Siangtho in i kha mitte hong honsak ta hen. Praise and worship team te damin mun hong la un la, i Topa i phat i pahtawi kawmin tuni tak Kha Siangtho in siamahnu tungtawnah hong gen. Jesu upna tawh a lawngte a nuntakna uh kikhel. Amen. Jesu Topa kammal na ngai un, hehpihna tawh. Hehpihna tawh. Praise and worship team ten damtakin ah mun hong la ding uh hi. Jesu upna tawh a lawngte a nuntakna kikhel hi. Kum 12 a piahtana teng khempeuh khatvei lawnna tawh kilumlet hi. Lawn maimai lo, upna tawh lawng ahih manin Upna tawh a lawng peuhpeuhte tungah vangliatna luang hi. Tuni tak upna tawh tua Jesu na lawn leh a vangliatna na tungah hong luang ding hi. Na luzang umsi pan na khepi muk dongah tua vangliatna in hong tuam ding hi. Nang nuntakna, na haksatna, na piahtana teng khempeuh leiba ahih leh tolhkhia ding a, nupa kal ahih leh kilem kik in tuisuak ding a, zongsat det mawhna ahih leh tuni takin kitat vilvel ding hi, upna tawh Jesu lawng in. Zawnna. Inn le lo nei zo lo nai zongin, i nuntakna hih bang tawh tu laitak dinmun tawh a ut lo tengin Jesu tuni takin upna tawh lawng ding hi hang. Na ngai lai un tawm vei. Jesu upna tawh a lawngte, tuni takin mittaw Bartimaeus bangin ahi zongin, kum 12 siluang natna neinu mah bangin ahi zongin, na mit a tawt leh hong pai in, Jesu lawng lecin aman nang hong damsak ding hi. Na sikhum natnate amah apin aman khatvei dawnna tawh hong damsak ding hi. Na zunkhumte aman tolhsak ding hi. Na leiba teng aman sumkhol napi in hong suaksak ding hi. Na bangkua vai haksa teng khempeuh, mi na gen ngam loh teng Topa gen in, tuni takin upna tawh amah lawng phei in, aman hong lumlet ding hi. Jericho khuapi. Jericho khuapi a kulhpi zangah sakol leng li pai khatin paiton thei zah dongah a sah mihmih, a sang mahmah pen thagum malkhat zong kizang lo hi. A kitapkhap nadingin, a tuk ziahziah nadingin thagum malkhat zong kizang lo hi. Vangliatna tawh tuk ziahziah hi. Tunin upna a neite tungah i upna banga Pasian in na sem. Topan tuni takin ah Jericho khuapi kulhpi dawn, kulhpi dawn taltam tungah sakol leng li bang pai khatah a pai thei ding khuapa a sah meihmeih pen Joshua le a lawmte in khatvei beek lum le tei tawh khawh kul lo uh hi. A nuai panin mai tawh zong phauh kul lo hi. Vantung pana hong pai vangliatna mai-in tua kulhpi thakhat thu-in kicimsak zihziah lel hi. Topa minthang ta hen. Tua Pasian vangliatna, Topa vangliatna kiam lo, kikhel lo cih maw. Ken ciangsa ding hi hang, i vekin. Topa vang kiam lo, kikhel lo. Jericho khuapi, khuakulhpi a lumletpa, a nuaizanpa, a bungbutunpa, a vangliatna kiam lo, kikhel lo. Amen. Tuni takin nang nuntakna pen Topan a hoih lo teng khempeuh hong bungbutunsak nuam hi. Amen. Nang kiphal maw, kiphal lo? Nang kiphal maw, kiphal lo? Na nuntakna a hoih lo teng khempeuh bungbutunsak nuam hi. Bungbutun ding, tolhkhia ding, lumlet ding. Tua hi Topan vangliatna ci. Amen. Topa vang kiam lo, kikhel lo. Dente sa ding hi hang. Amen. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Praise the Lord. Zing nisuak bangin thak zel a, amen. Zing ciang hong suak ding, hong thak zel ding. Tuni tak na kiap le tuni tak hong suak ding, hong thak ding hi, amen. Amen. Sawltak lian 1 a neu 8na ah, note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin Vangliatna tawh na kidim ding uh a ci hi tuni takin. Tua vangliatna a deih teng den ciang a mai-ah hong pai un. Amen. Topa Kha Siangtho in a deih lunggulhte tungah vangliatna hong tungsak ding a, Jericho kulhpi a lumlet bangin na nuntakna, na bangkuan, na innkuan, na haksatna teng khempeuh hong lumletin hong bungbutunsak ding a, zing ciang Topa'n lem a sak leh leitung bup a khamangthang zonna ah tua vangliatna tawh kalsuanpih to lai ding hi. Amen. Tuni tak pen na nuntakna uh a kilumlet ni hi ding. Na vai haksa teng a kibungbutun ni tak hi ding. Amen. Na lametna teng khempeuh tuni takin Jesu vang tawh hong tangtun ni ding hong hi ding hi. Amen. Na lunggulhgulh teng tuni tak hong kipan ding hi. Amen. Vangliatna i tungah om ta hi. Praise the Lord. Topa hih biakinnpi tuam ta hi tu-in. A vangliatna tawh hong tuamsuk khin ta hi. Jerusalem biakinnpi Isaiah in thu a gen laitakin, Isaiah kikhawm dingin a pai laitakin, vantung mite in phatna la sa-in, siangtho, siangtho, siangtho ci-in kha nih tawh a mai uh tuamin, kiu khat le kiu khat kiho-in awngin phatna a sak laitak un, Jerusalem biakinnpi meikhu in a tuam cih bangin tuni takin ah Jesu vangliatna in ei teng a khu tawh hong tuam khin ta hi. Amen. Nang a manlang takin ah den ciangin a mai-ah hong pai in, na lungtang khentat in, tu mahmah in khentat in la a mai-ah a pai dingin kigingsa in om in. Vangliatna in meikhu bangin ah i biakinn sung tuam ta hi tuni takin. Tua Topa khatvei khutbetna tawh phat dih ni. Pahtawi dih ni. Muak dih ni. La pak dih ni. Pak zihziah ni. Nakpi takin tua Topa pahtawi ni, a vangliatna tawh hong tuam hi. Topa vangliatna lungngai lai un. Topa vangliatna lungngai lai un. Na nuntakna, na deih loh teng khempeuh tuni tak aman hong bungbutunsak ding. Bungbutun ngiat ding na deih loh teng. Zu maw, za maw, test nu paina maw, lawng ka sa den kei a, neihsa teng bungbutunna maw, na hih zawh loh teng khempeuh tuni in mittaw Bartimas mah bangin kum 12 siluang natna nei nu bangin Jesu vangliatna nuai-ah ki-apin, na hih zawh loh teng khempeuh, na deih loh teng, a hoih loh teng hong bungbutunsak ding hi. Na nuntak tuni takin a thakin kipan ding hi. Laibu gelh bang hi lecin, mai thak, chapter thak, a kandah thakpi tun, tuni takin Topan pan nuam hi. Na phal zahzah aman sepkhuan nei bek hi. Na phal zahzah aman na phalna tungtawnin thuneihna nei thei bek hi. Na ap ngam zahzah aman tavuan lai hong lumlet ding hi. Halleluiah. Topa vang kiam lo, kikhel lo cih praise and worship team ten hong makaih in, i vekpi in i lungsim takpi tawh sa hiathiat in, tua laitakin ah tua vangliatna a kiam lo a kikhel lo pa, i mai-ah a om pa, na deih loh teng khempeuh, na natna na satna a kipan, na zawnna na ngauna, na zongsat hoih lohnate, na leiba na thangbate, na pasal kikhel le na utna, na zi kikhel le na utna, na tate kikhel le na utna, na lunggulhna teng khempeuh a tangtungsak dingin i mai-ah Jesu in hong ngak hi. Dam lo zong kha ling, khat veivei lamet bei kisai. Damdamin ah a mai-ah hong pai ta un, Topa kiangah ki-ap a, mittaw Bartimaeus mah bangin amah tawh kimu nuamte, mittawtna panin mitvakna a deihte, damtakin hong pai un, damtakin hong pai un. I Topa in hong ngak ngiungeu hi. Lungtang a pia khempeuh, tangvalte nih le thum in tutphah a nung lamah hong kaisak un. Halleluiah. Siapa na hun la tutphah a nung lamah na khin un. Topa in mun hau hi. I biakinn ah ta ding hi hang, lau kei un. I tutphahte lem ding hi hang. Nupi nautawite zong na ut uh leh hong pai lel un, Topa in Kha Siangtho in a na nau hong kepsak ding hi. A ut teng hong pai lai un. Damsak hi, natna namkimte damsak hi. Topa vang kiam lo. A ut lai ta dang pai un, hehpihna tawh. Amen. Topa vang kiam lo, kikhel lo phat ding hi hang. Hong pai lai un, hong pai lai un, papite zong. Leitungah na neihna lunggulh a tangtung theih nai lote tuni takin a tangtung ne ding hi. Halleluiah. Pasalte zong, i Topa na lunggulhna uh leh hong pai un. Nunlui nei lo teng, nunthak a nei teng hong pai un. Tuni tak i Topa ni hi. Lasak kawmin kiap kawm un, lasak kawmin kiap kawm un. Nunthak a neite hong pai lai un, hong pai lai un, hong pai lai un. I Topa in hong khut van laitakin hong pai un. Hong pai lai un, hong pai lai un, hehpihna tawh. A nung lamate hong pai lai ding uh hi a, Topa in hong ngak lai hi. Tuni tak a kiap kate na nuntakna uh kilamdang ding hi. Hong itna zimi suak bangin. I Topa in hong pai mite thupha hong pia nuam hi a, lungdam hi. Lungdam hi, Topa in thupha hong pia ding hi. Hong pai lai un, na ut uh leh hehpihna tawh hong pai lai un. I Topa in a vangliatna hong kilangsak nuam hi. Ama a zuan mite tungah a vangliatna hong kilangsak nuam hi. No le no kiap ding hi uh teh tu-in. Cimawh bei dong in, dam lo zawngkhal in, khat veivei lamet bei. Khat veivei lamet bei kisa in damna panin tuni takin a lamdang ngiat a Topa in na sem ding. Amen. Halleluiah. Jericho khuakulhpi a lumlet pa kikhel lo hi. Jericho khuakulhpi a lumlet pa tuni takin nangma kiangah vangliatna tawh tuak nuam hi. Halleluiah. Zingni suak bangin Topa hi thei. Oh, na nuntakna hong kikhel ding hi. Mihau ding, mipil ding. Tuni tak a kiap kha mite kilamdang ngiat ding. Halleluiah. Oh. Tampi damsak hi. Misi thosak hi. A zenzen in ah a nunga tu laite a ut na um lai uh leh Topa in lungduai takin ah a hoihna tawh samsam lai hi. Zum lo takin hong pai un. Zumna bangmah om lo hi. Amah a naih mite amah hong nai hi. Eite hamphatna ding hi. Na ut lai uh leh hong pai lai un. Topa ang sungah mun tampi tak awng hi. I biakinn sungah zong mun tampi tak awng lai hi. Hong pai un, hong pai un, hong pai lai un. Tuni tak kiap teng na ciamteh un, na nuntakna uh kilamdang ding hi. Mite mai-ah teci hi ding hi uh teh. Topa hoihna a mu ding hi uh teh. Hong pai laite mi hampha hi ding hi. Amen, amen. Hong pai lai un, amen. Hong kibehlap lai un, tuni tak a hong paite mi hampha hi ding hi uh teh. Kha Siangtho in na a sep laitak hi. Siloam bualtui a kilawh laitakin a kidia kipakte dek bek dam hi. Kha Siangtho in tuni tak na a sep laitak hi. Nun kilamdanna na a sep laitak hi. Topa vang kiam lo, kikhel lo. Halleluiah. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Praise the Lord. Hong itna zing ni suak bangin, Topa hih theihna kiciang pan lo. Galilee gam-ah Jesu hong vak lai, dam lo tampi damsak hi. Halleluiah. Misi thosak hi, miphak damsak hi, natna namkimte damsak hi. Topa vang kiam lo, kikhel lo. Halleluiah. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak bangin, Topa hih theihna kiciang pan lo. Lungkim mi ading, lungnuamna om mi bangin hong lungkimsak hiam? Halleluiah, amen. Mimal tekin thungen maw, mimal tekin thungen maw. Khangnote na nuntakna uh Topa kiangah ap un maw. Tuni pen, tuni tak pen nuntakna kilamdan nitak hi. Tuni tak pen nuntakna kilamdan nitak hi. Khangnote in pilna a deihte in pilna lamdang ngen un maw. Siamna a deihte in siamna lamdang ngen un maw. University ah, college ah, khangnote pilna lamdang ngen un maw. Pasian zat ding a utte, Pasian zat dingin ki-ap un maw. Guitar siamna na lunggulh uh leh ngen un maw. La siamna lunggulte in ngen un maw. Khamang dang itna ngen un maw. Hauhna a lunggulte in ngen un maw. Damna a lunggulte in ngen un maw. Tuni tak mimal lai pek a Topa in amah a zuan teng hong khel nitak hi ei. Nun kilamdan nitak, pian kilamdan nitak. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Hauhna dong ngen un maw. Hauhna dong ngen un maw. Zomite hauh kei le piang thei nawn lo. Halleluiah. Thu um, thu um mi hau. Halleluiah. Praise the Lord, Topa hoih, amen, halleluiah. Hey, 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 hey. Pilna lamdang ngen un. Hauhna dong ngen un. Thu um mi tampi tak i hauh kul hi. Na pil loh hang Topa in hong hausak thei. Nu le pate, na tate uh Topa pia un. Hauhna dong ngen un. Damna dong ngen un. Bangkua nunnuam dong ngen un. Nuntakna mite tawh a kibang lo vangam malek nuntakna tuni takin ngen un. I Topa in tuni takin a vangliatna tawh hong tuam hi. Halleluiah. Jesu a vanglian pen Topa cih phatna la tawh Topa pahtawi lai ni. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong om khawm lamdang hi. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong om khawm lamdang hi. Phat ding a kilawm hi, pahtawi dingin khut siangtho i vekpi in Topa pahtawi ni. Na min siangtho hong phat un, phat ding a kilawm hi. Amen. Khutte lamto in a ding pahtawi ding. I Topa khutte lamto in pahtawi ding hi hang. Khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat in, na na lian in, na bawlnate lamdang hi. Nangmah ngam lo i Topa, nang bang om lo i Topa, na na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nangmah ngam lo i Topa, nang bang om lo i Topa. Jesu, Jesu, a hoih pen Topa. Jesu, lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong om khawm lamdang hi. Jesu, a hoih pen Topa. Topa nangmah hoih pen Jesu, lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong om khawm lamdang hi. Kilawm hi. Pahtawi ding. Pahtawi ding. Halleluiah. Siangthote lamto ni. Khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat un. Phat ding a kilawm hi. Phat ding a kilawm pen Topa nangmah hi. Amen. Khut siangthote lamto sa in, tuni tak a bawlna lamdangte. Hong phat un. Tuni tak a bawlna lamdangte. Te lamdang hi. Tuni tak a nang tungah bawlna pahtawi ding hi. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat un, phat ding a kilawm hi. Amen. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat un. Na bawlnate lamdang, na bang lo hi Topa. Jesu a hoih pen Pasian a. Phat ding na kilawm hi Topa. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Amen. Oh! Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Vangliatna khempeuh. Vangliatna khempeuh. Phat ziahziah ding hi hang. A tawntung phat ding na kilawm hi. Amen. Halleluiah. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Phat ziahziah lai ni, phat ziahziah lai ni. Na phatna tawh na Jericho khuapi kicim ding hi. Na vai haksa teng kilawh kicim ding hi. Minthanna khempeuh ngah ding. Amen. Halleluiah. Phat ding na kilawm hi Topa. Phat ding a kilawm Topa phat ni. Jesu. Na vangliatna. Pahtawi ding na kilawm hi. Ama tung pana na ngah ding vangliatna, na phatna zahzah tungah hong luang ding hi. Phat ding na kilawm hi Topa. A nung lamah teng khempeuh zong kinai phei vo, na vekpi uh le mina tawh. Kinai ding, kinai ding, kinai ding. Tuni tak pen thu bek kul lo phat ding. A nung lamah teng khempeuh kinai phei vo. A nung lamah teng khempeuh kinai phei vo. A nung lamah teng khempeuh pai phei lo, kinai phei vo. Amen, halleluiah. Tuni tak phat lai ding, phat lai ding. I phatna pen gualzawhna hi, tuni takin. Hong pai vo, kinai ding. Kinai ding i vekin. Topa phat lai ding, Topa phat lai ding. Topa phat lai ding, Topa phat lai ding. Tuni tak thu tak pen gual lo. Amah i phatna pen i gualzawhna. I phatna pen i gualzawhna. Minthanna khempeuh ngah ding. Phat dingna kilawm hi Topa Jesu. Pahtawi dingna kilawm hi. Phat dingna kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah ding. Amen. Halleluiah. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Amen. Halleluiah. Topa na Pasian i phat tak ciangin Columbus sungah om dawi teng tai ci hi. Amen. Halleluiah. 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 Amen. Jesus. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Phat pha lai in, phat pha lai in. Na haksa sak penpen na Jericho hong kicim ding ci Topa. Haksa na sak penpen na Jericho a kicim nadingin khatvei phat lai dih hiam? Vangliatna khempeuh, minthanna khempeuh a tawntungin Topa pia ding hiam? Vangliatna khempeuh, oh, minthanna khempeuh Topa pia lai dih hiam? Amen, amen. Na Jericho khuapi hong kicim ding hi. Amen. Na innkuan sung vai khempeuh vekpi in a hong mai sitset ding a. Oh, na leiba khempeuh tuni Topa na, Topan. Oh, innkuan sung vai le leiba mai ding ci ngiat hi. Amen. Oh, innkuan sung vai le leiba. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Vanglian Pasian, vanglian Pasian kong phat uh hi. Amen. Gualzawhna pia Topa minthang ta hen. Vanglian Pasian kong phat uh hi. Amen. Gualzawhna pia Topa minthang ta hen. Khatvei lai. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Amen. Halleluiah. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. A kilawm Topa phat ding hi hang. Na nuntakna sungah Pasian phat ding a kilawm ahih manin phat pha lai in. Nuam ei Topa, nangmah kong phat uh. Halleluiah. Amen, Jesus. Minthanna khempeuh a ding. Khatvei lai phat ding na kilawm hi. Phat hoihnate ngah khin ung ei Topa, lungdam lua ung ei. Oh, na hoihnate ngah. Oh, na hoihnate tawh. Na Topa tawh mimal in kizom ni, i Topa tawh mimal in kizom ni, i Topa tawh mimal in kizom ni. Oh, hallelujah, hallelujah, harakasha mahababa kasha rakasha rekeshe. Hallelujah, harakasha rakasha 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 rekeshe rekeshe. Na Jericho khuapi a kicip manin lungdam ko aw. Na Jericho khuapi a kicip manin lungdam ko aw. Na haksatna a beimang manin Topa tung lungdam ko aw. Oh, upna tawh la, upna tawh la aw. Oh, upna tawh la, upna tawh la aw. Mittaw Bartimaeus in upna tawh a puanpi a paih mah bangin na nuntakna, na level lui teng, na dinmun lui teng pai vingveng inla Jesu kiangah, oh, nuntakna thak tawh, oh, dinmun thak tawh, oh, hihna thak tawh Topa kiangah ki-ap pha lai aw, Topa kiangah ki-ap pha lai aw. Oh, vangliatna hong pia Topa. Oh, minthanna hong pia Topa. Na nuntakna hong lamto Topa. Hong khaisang Topa. Phat lai aw, phat lai aw, phat lai aw. Hallelujah, harakasha. Oh, hallelujah, habababa kashiriri kashiriri kashiriri. Hallelujah, habababa kashiriri kashiriri kashiriri. Oh, na sisan hang gualzo si kei mah. Oh. Pasian phat ding kilawm hi. Khutte lamto kong phat hi. Amen. Hallelujah. To Jesu. Kilawm hi Topa, phat lai ni e. Jesu na min lian bel hi. Liatna khempeuh na ngah hi. Pa Pasian khatvei lai. Pa Pasian phat ding kilawm hi. Phat ding kilawm hi. Khutte lamto kong phat hi. Khutte lamto kong phat hi. To Jesu na min lian bel hi. To Jesu na min lian bel hi. Liatna khempeuh na ngah hi. Liatna khempeuh Topa pia ding hi hang. Kha Siangtho aw, hong kumsuk inla. Amen. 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 Kha Siangtho vanglian Pa Pasian. Kha Siangtho vanglian Pa Pasian. Nang kong kisam pha uh hi. Nang kong kisam pha. Amen. Hallelujah. Topa nang hong kisam pha. Kha Siangtho zaitha hong dim in. Kha Siangtho zaitha hong dim in. Nangmah kong lunggulh uh hi. Nangmah kong lunggulh uh hi. Amen. Kha Siangtho. Kha Siangtho aw, hong kumsuk inla. Sa tha hong inla. Kha Siangtho aw, hong dim inla. Tha tha kong. Kha Siangtho vanglian Pa Pasian. Kha Siangtho vanglian Pa Pasian. Nang kong kisam pha uh hi. Nang Siangtho zaitha hong dim aw. Kha Siangtho zaitha hong dim. Nangmah hong lunggulh. Nangmah kong lunggulh. Kha Siangtho. Kha Siangtho hong tung suk inla, zaitha hong dim aw. Kha Siangtho. Kha Siangtho hong tung suk inla, Kha Siangtho hong kum suk in. Kha Siangtho hong kum inla, zaitha hong dim aw. Hallelujah, Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho. Nangmah sathau nilhnate kisam ung ei. Nangmah baptaiznate kisam ung ei. Oh, Kha Siangtho, kum suk inla. Kha Siangtho hong kum suk inla, zaitha hong dim aw. Kha Siangtho hong kum suk inla, Vanglian Topa Pasian, na kammalte nangman thupha pia-in ka nuntakna uh a lamdang takah a kilumlet a kihei dingin na lamdang na lian tampi tak hong sem na hih manah lungdamna hong ko ung. Tuni takin Topa Pasian a lamdang mahmah Topa Pasian nangmah ompihna, nangmah vangliatna ka biakinn sung uah hong tungsak cin a, na Kha Siangtho in hong tuam cin a, Pa Pasian ka nuntaknate uh a hoih lo teng khempeuh kibungkhia in, kibungbutun ngiatin, Pa Pasian hoihna vive in tua kipan hong zem ding a, aw Topa, na vangliatnate ka mimal nuntakna uah kilang ding ahih man lungdamna kong ko uh hi. Dawi gam kiling bek tham loin kicimin, dawi gamte tu-in lalthang ta ahih man Topa, na min kong phat uh hi. Jesu Pasian, Columbus khuapi a ngak dawi gilo kau gilo, khuazing vangliatna teng khempeuh, bum le ai teng khempeuh, mi sutuah kha teng, mi kitelkhialsak kha teng, unaupa ta kitelkhialsak, sungta putu kitelkhialsak, a kit a kingaite a sutuah a, aw zuau genna khanin a leng teng khempeuh tunin Jesu min tawh ka hawlkhia uh hi. Halleluiah. Pawlpi sungah, aw numei makaite khat le khat kitelkhialh nadinga zuau le tak gawm a thuleng sawnsak khanin Jesu min tawh ka hawlkhia uh hi. Khangno makaite sungah khat le khat kiciamnuih khelh nai zokin, kipau khelh nai zokin, kideisak luatna khang tawh ka kampaute uh hong kikingkaksak a, hong kitelkhialsak khuazing khuamial dawimangpa nasepnate Jesu min tawh ka phiat uh hi. Jesu min tawh ka hawlkhia uh hi. Upate lungsim sungah uplahna ahi zokin, khat veivei a bangci ding hiam ci-in tel zawh loh mana lunghianna ahi zokin, muanlahna lungsim teng khempeuh le siapa tawh kithuahna ah za a za lungsim piak zawh lohna, tuantualna le dawimangpa nasepna teng Jesu min tawh ka hawlkhia uh hi. Jesu min tawh ka hemkhia uh hi. Tuni tak a kipanin pawlpi pateng khempeuh in a khang a khangin, a kum a kumin, a kha a kha in, a ni a ni in, a nai a nai in ah Pasian koih, Pasian sawl, Pasian sathau nilh siapa tawh zaza khut kilenin lungkhiatna om lo dingin, lungveina om lo dingin, kikingkalhna om lo dingin, Kha Siangtho makaihna tawh lungsim zaza kihual kithutuak dingin Topa min tawh thupha ka pia hi. Siapa mahmah zong a thakin a Topa Kha Siangtho in sathau nilh ta hen. Oh, a kam le a mukten vangliatna tawh kidim ta hen. A lungsim Topa Kha Siangtho in tuam den ta hen. Oh, amah a panpih ding ahi sianu dimkhek ahi zokin Pa Pasian amah tawh naitaka vaihawm khawm mi khempeuh zong Jesu min tawh ka siansuah uh hi. Oh, Topa, ka innkuan ka bangkua ciat uh. Tu laitaka ka meibil, ka tuibil uh, ka mawtaw man uh, ka inn leina uh, dangka ka piak zawh lo uh, ka lungkham ka sin gimna teng khempeuh, ka leiba ka thangpa uh, inn lam ka veina uh, ka van gik teng khempeuh zong tunin Jesu min tawh tolhkhia ta ahih manin Jesu na min kong phat uh hi. Kote thupha ngah nang le ka mavan nang uh Jeriko kulhpi bangah hong khaktan dawimangpa le khuazing vangliatnate Jesu min tawh ka satkham uh hi. Bangkua sungah nu thugen pa a telkhialsak a, pa thugen nu le tate a sangkhialsak a, tate lametna a sawipaisak a, bangkua nunnuam ding kim lai hong kitukalhsak a, hong kisiketsak kha ni nasepna teng khempeuh Jesu min tawh ka hawlkhia uh hi. Nupa kalah ki-itna le kingaihna thakte tuni in a thakin ah hong dim ta hen. Tate tungah Pasian zahtakna le nu le pa thumannate tuni in hong kipan ta hen. Mimal kim tungah mavan daupaina om ta hen. Pilna zongsang naupang khempeuh tungah pil tungtuan le pil lamdanna thupha om ta hen. Sum le pai zong, sum le pai thalawh nu le pa khanglai khempeuh tungah amau ngaihsut ngam lo zah dongin vangliatna tawh kidim sum thupha pai thuphate om ta hen. Cinatna lunatna, natgilte a kipan nattom natsaute, lukhingnate, thaguinate, gil le lainate, sung le tainate, kal le zelnate, sisung, zunkhum, natna kici khempeuh Jesu min tawh ka hawlkhia uh hi. Hih khanlawhna le khanlawhna nungzui thuphate in Pasian minthan nading le Pasian gamzaih nading hi ta hen la, Columbus panin ah leitung bup a zel ding Pasian minthanna hi ta hen. Dawi gilote le ka galpau dawimangpa in a neh ngam nawn loh ding Pasian tanu tapate hi ta hen. Vangliatna le Kha Siangtho galhiam namcinte in tuni taka Topa maipha zongah Topa khuh le liahna a lunggulh ah a kiap mi khempeuhte tungah Vangliatna tawh kidim Kha Siangtho galhiam khempeuh tu le a tawntungin kip den ta hen. Halleluiah. Gualzawhna hong pia Pa Jesu a minthang ta hen. Nasem Kha Siangtho Pasian lungdamna kong ko uh hi. Kote hong it a hih bang hun pha, thupha a geel Pa Pasian phat ding na kilawm hi. Tu-in Pa, Tapa, Kha Siangtho thumgawm Pasian minthang tawntung ta hen. Tuni takin ama nasepna hanga a piang na lamdang khempeuh ah Pa Pasian in minthanna ngah in. Jesu Khazih kiang pana hong pai hehpihna thupha, Pa Pasian kiang pana hong pai itna thupha le kote hong ompih a lam hong lak thuthukte hong hilh Kha Siangtho thumgawm Pasian thupha in tuni taka hong pai ama mai nuai-ah lungdam kipak a amah a beel note khempeuh tungah tu le a tawntung a tawntungin hong om den ta hen. Amen. Halleluiah, halleluiah, Jesus. Topa pahtawi lai ni ei, khut beng ziazia in Topa pahtawi lai ni ei. Halleluiah, halleluiah. Pahtawi lai, pahtawi lai, Topa pahtawi tak uh a. Topa hoih lua, amen, amen. Hai guai. Halleluiah, sagih vei ci ni maw. A diang thei le a diang zote diang dia. Hei, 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 sagih vei tua pen galte lau penpen kammal, amen. Thupha khempeuh a kipsakna kammal, amen. Khat, nih, thum. Halleluiah, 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 halleluiah. Amen. Amen, amen. Ka kha hong suakta sa, bei ngei lo hehpihna, nisim thak suak den hi, Topa. Ka kha dangtak hi, Topa na omna kong zuan, a kang ngei lo cihtui mana hi. Na omna peuh ah ka kha in zong nuamsa hi. Samna khempeuh kicingna na hi. Leitung in hong pia thei kei, lungnopna kicing. Topa nang sung bek ah om hi, nopna kicing, nang ompihna. Ka thilpih ka dawn